Jadi pada kurro pada sumbayang dibai khusyuk sumbayang dibai angkon na khusyuk kinan may pwede na marului ima sumakruh de mangece-ece marulu dan toleh mangece-ece kong marulu na bahatan yung mamuha pala dia ganda di dia. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man tawadda'a fa asbagha al-wudu'a wa shalla rak'atain wa lam yahdus fihi ma nafsuhu bi syai'in min ad-dunya kharaja min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu wa fi lafzin akhara wa lam yasah fihi ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Artinya barang siapa mengambil air sembahyang maka meratakan ia akan air sembahyangnya itu dan sembahyang ia 2 rakaat padahal tiada ia berkata hatinya berkata-kata hatinya di dalam 2 rakaat itu dengan suatu daripada dunia, niscaya keluar daripada dosanya itu seperti hari yang diperanakan akan dia oleh dan daripada lafaz yang diriwayatkan yang lain padahal tiada ia lupa ia di dalam 2 rakaat itu niscaya diampuni baginya barang yang terdahulu daripada dosanya. Isi Allah Ta'ala napadege sudutna barang siapa memperbaiki akan wudhunya seperti wudhu yang dituntun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Songan dia dituntun dinamintai na marului sebelum nangkin ibasu yang mukonia, sebelum barniat dia nangkin mampasu muko, sebelum na ikarejonia sunnah di wudhu dinamintai. Karejonia berkumur-kumur, memasukkan air ke hidung 3 kali, baru nangkin marului ibasu yang mukonia, tolunoni, tangan kanan tolunoni, tangan kiri tolunoni, sesuai dengan kaifiat yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Di sisi nama wudhu, soal wudhu tidak mintai, mau ada yang minta, akan dihapuskan dosanya, akan dihapuskan oleh Allah dosanya, dan dia akan suci daripada dosanya, seperti dia dilahirkan oleh ibunya. Soal dia dan jono, ias ketika ia dilahirkan oleh ibunya. Dan bahkan di dalam sada lafaz hadis sialah nama wudhu seperti wudhu yang diwudhukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan terhapus daripada segala dosa-dosanya. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, diampunkan baginya daripada segala dosa-dosa yang terdahulu. Jadi masya Allah, wudhuan adalah amalan yang mulia. Wudhuan adalah amalan yang guys dimasuki perutui perwudhukan. Orang yang memperbaiki wudhunya adalah sama dengan orang yang memperbaiki sembahyangnya. Siapa yang bagus sempurna wudhunya, maka solatnya pun akan sempurna. Jadi pada kurro pada sumbayang dibai khusyuk sumbayang dibai angkon na khusyuk kinan may pwede na marului ima sumakruh de mangece-ece marulu dan toleh mangece-ece kong marulu na bahatan yung mamuha pala dia ganda di dia gay perkapianan sambil mangece sambil marulu sambil mangece sambil marulu sambil membahas. Jadi makruh on manangin na menyebabkan sehingga kita bisa di dalam solat itu mawade berangan-angan. Di nama wudhu itu mangece-ece ko, mangece-ece ko di nama wudhu dibayang-bayang pun ko di bawasan sumbayang ni. Sanganahan ang kece ko sangat sundelo mandalan konna. Jadi ima so mulai ni khusyuk dalam sembahyang itu adalah mulai daripada berwudhu. Dimulai kinan may di waktu berwudhu khusyuk di mana mengingat Allah Ta'ala dengan membacakan doa-doa yang tertentu ataupun dengan menjaga hati kita, yaitu dengan zikrul khafi, mengingat Allah di dalam hati sambil kita
nagit nangkin mangalati sumbayamon sangat sundia sukusu mulai daripada berwudu. Ulang ko mangecece be, ulang ko mangkuling-kuling be, ulang babahan tu be pikiran be nangkin be, mamikir kon sangat sundia do karejo, sangat sundia do sabah, sangat sundia do kantoran, sangat sundia do jagalan, ulang be. Di masa kita berwudu itu kita sudah mulai menyatukan hati kita, menyatukan ingatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi esensi adalah kalau membaca semua, insyaallah ketika ia dalam sembahyang itu hatinya akan satu, khusyuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi iman yang kita maksud doa, fa asman ahsana wudu'a. Esensi adalah namanya pernah doa pada sudutnya ilahi Allah Ta'ala, keampunan Allah Ta'ala akan membersihkan tubuhnya, dirinya daripada semua dosa-dosa seperti dilahirkan oleh ibunya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza tawadda'a al-'abdul muslimu fatamadmada kharajatil khataya min fihi فإذا استنصر خرجت الخطايا من أنفه فإذا غسل وجهه خرجت الخطايا من وجهه حتى تخرج من تحت أشفار عينيه فإذا غسل يديه خرجت الخطايا من يديه حتى تخرج من تحت أشفاره من تحت أشفار يديه فإذا مسح برأسه خرجت الخطايا من رأسه حتى تخرج من أذنيه فإذا غسل رجليه خرجت الخطايا من رجليه حتى تخرج من تحت أسفار رجليه. Artinya apabila mengambil air sembahyang seorang hamba Allah yang muslim, maka berumur-umur ia niscaya keluar segala dosanya daripada mulutnya. Kalau nangking berwudu iba, berkumur-kumur iba, hapus mai dosa di pamangan iba, hapus mai dosa di pamangan iba. Dosa di pamangan iba, lidah kita telah bercakap, lidah kita telah salah ucap, lidah kita telah menyakiti hati orang. Ima sudah bahatan dosa di pamangan niba, ima suisuru inang berkumur-kumur, ima suisuru berkumur-kumur. Rahasia daripada berkumur-kumur dan rahasia daripada berwudu itu adalah untuk mensucikan kita daripada dosa. Ulang dosa ku inang nama kumur-kumur itu. Jadi lau berwudu niba berkumur-kumur, ahade yang subangela dosa-dosa niba, dosa di pamangan, dosa di lidah niba, natar sakit ialah, matar kecil ialah, matar rancit dia jadi ialah, bahan natampai tarasoi kadang, adong namar sangajo, adong nasoi sangajo, maka hilanglah itu dengan mengamalkan berkumur-kumur, memasukkan air ke dalam mulut dan mengeluarkannya. Idkhaluhu wa ikhrajuhu, memasukkannya dan mengeluarkannya. On kelebihan ni nama kumur-kumuri. Jadi dong pernah minta son sudah ahanan kinai tabasui, ahanan kinai takarejoni di bagasan nama burui adalah tujuannya untuk mensucikan kita dan menghilangkan dosa. Maka apabila mengeluarkan ia akan air daripada hidungnya, niscaya keluar segala dosanya daripada hidungnya. Jadi semua dijual dan memasuk naik ke hidung niba, parjodoh di pamasuk naik itu pamangan niba, baru nanti tu hidung niba, ulang parjodoh ke hidung niba, pamangan niba dan parjodoh berkumur-kumur 3 kali, kemudian masukkan air ke hidung 3 kali. Dosa hidung pun akan dapat hilang dengan amalan memasukkan air. Allah Subhanahu wa taala yang akan mensucikannya. Dan itulah amalannya. Ima amalannya. Doa adon in amalan ini Allah Ta'ala
memberikan nilai ampunan dosa. Inna benna wudhu'i nangkin na menghapuskan dosa yang Tuhan tadi. Dai arani nangkin i adalah satu bahagian perintah. Arani amal dinainan Allah akan mengampunkan dosa. Niscaya kita akan keluar daripada segala dosa. Maka apabila membasuh ia akan mukanya, niscaya keluar segala dosanya daripada mukanya, hingga keluar ia daripada bawah, kelupak dua matanya. Jadi songon itu nama basuh muka, dibasuh muka niba keluar mai dosa niba. Air itu adalah isyarat daripada menghanyutkan dosa. Air nama ngaliron sarupa di tersongon nama ngintopi api, memadamkan api. Air itu adalah tujuannya kita berwudu, karena dosa itu adalah kegelapan, dan kegelapan dan dosa itu akan dimasukkan ke dalam neraka. Dan yang memadamkan api itu hanyalah hanyalah air. Ima susada isyarat tidak mengambil wuduan adalah mesti dengan menggunakan air. Karena dosa menjadi kegelapan, dosa itu menjadi orang yang menjadi gelap itu, dan orang yang berdosa itu akan mentinya dikembalikan kepada api. Imasunangkin dan memadamkan api adalah air yang harus kita bersengaja membasuh muka kita. Jadi boleh basuh muka niba di dalam wudhu, mahu dosa di muka niba. Karena bahan dosa di mata, dosa di muka niba bahan, apalagi dosa di mata. Keluarlah ia daripada tetesan air yang terakhir daripada anggota yang kita basuh, yaitu daripada muka kita. Maka apabila membasuh ia akan kedua tangannya, niscaya keluar segala dosanya daripada dua tangannya, hingga keluar ia daripada bawah kuku dua tangannya. Jadi keluar nah terakhir dosa itu adalah mengisyaratkan tetesan air yang terakhir daripada basuhan tangan kita, yaitu daripada ujung ataupun bawah tubuh kita. Imai basuh. Jadi menetesnya ini, mengalirnya ini, isyarat dosa itu telah dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disuruh damar wudu arani nangkin tujuan untuk membersihkan tubuh, untuk membersihkan anggota tubuh kita yang telah berdosa. Bahan dosa tentu dari waktu ke waktu bahan dosa, masa ke masa menyohor berdosa, tonga hari berdosa, potang hari berdosa, porngin hari berdosa, dosa-dosa kegelapanlah yang akan melanda kita. Imaso inda baru kalaki walakne bukoi. Marbeda domo ko nialak na marudo o pelomlong. Tiang marudo kalak na marsinar denida. Marsinar denida. Ipadomo mo ko nialak na kinjongdong. Alak na maruna sumarudo kontar. Dohon alak bayo na lomlong. Tay marudo marsinaran din ang mo ko ni bayo na lomlong. Din na marudo iyetele. Jadi wudu di dunia merde madu marsinar. Wudu di dunia lebih madu marsinar, madu adom kinan kelebihannya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wudu itu adalah senjata, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka apabila ia menyapu akan kepalanya, niscaya keluar segala dosanya daripada kepalanya, hingga keluar ia daripada dua telinganya. Maka apabila ia membasuh akan dua kakinya, jadi palai basuh anak bulu niba keluar dosa niba, sehingga kita membasuh telinga kita pun, maka keluarlah dosa itu daripada berakhirnya kita daripada membasuh kedua telinga kita. Jadi palai ta hayati, palai ta kaji nama ruduan, asli marudu kita, akhir rupana anggota-anggota na marudu ima yang maksiat kepada Allah Ta'ala. Anggota-anggota na marudu ima sudena na berdosa itu Allah Ta'ala.
yang maksiat kepada Allah. Lagi dah tu, ibasu muko matau mana salah, salah dingin, salah tatap, iba masuk air, iba mangan niba, mangan di mana salah dokoni, malancar tu, dong dialak na malancar tu, sama lo dialak, adong sajo di salana, sepandai-pandai tu bay melompat akan jatuh juga. Jadi iman nilai ahadi, nilai kelemahan di manusia. Songon dia pemalona, doa songon dia penangking cerdikna, songon dia bicarana, lem adong sajo kelemahan. Jadi sudah dapat dengan tambahan tersalah kelakuannya, salah terima, salah gunakan, terambil sehingga orang tersinggung. Ahadi tangan, paton, salah langkah, salah arah, sudah anggota tabaswi adalah karena itulah yang menyebabkan kita berdosa kepada Allah. Maka disuruh oleh Rasulullah kita untuk berwudu. Disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala apabila kita mau sembahyang kita berwudu. Dan bahkan solat itu juga adalah menghapus dosa. Kelakuan-kelakuan di bagasan sembahyang ini adalah menghilangkan dosa. Di dalam satu hadis Rasulullah SAW mengatakan, apabila seseorang itu berdiri sembahyang, maka diletakkanlah dosa-dosanya di bahu sebelah kanan, di bahu sebelah kiri. Bayang kurmai, di beban kurmai itu bahu, oleh porsan kurmai itu siang. Ketika ia berdiri sembahyang, apabila ia rukuk, maka terbuanglah dosa itu. Pada rukuk iba, tungkis mai dosa, ampun mai dosa. Ahadi maksudnya terhapuslah dosa itu daripada diri kita. Jom kita mulai ibadah musim menusi pada nadong lebih dosa. Setiap kita rukuk, setiap kali kita sujud, berapa kali kita menunduk dan bersujud di dalam sembahyang itu, sebanyak itulah Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan dosa-dosa kita. Jadi maksud sembahyang ini adalah untuk mensucikan dan membersihkan kita. Apabila kita solat, apabila kita berwudu, maka tenanglah pikiran dan tenanglah hati kita. Sonamnya tete niba, sonam pikiran niba, lapang melalai pemikiran ini. Ahli disebabkan karena dosa sudah terampun. Dosa madung diampuni Allah Ta'ala. Maka teranglah hati kita, teranglah pikiran kita menghadapi segala perkara yang ada di dalam kehidupan kita. Jadi imaso boleh susah ko supaya patambai supaya sunat mitele, tambai supaya pardui, anggona pardui tong na pardui, anggona wajib mai, tambai na sunat. Mabahat mesona kepikiran niba, mabahat meraso niba dilehin Allah Subhanahu wa taala. Orang yang menambah sembahyang fardunya, orang yang menambah solat fardunya dari yang menambah solat yang wajibnya dengan solat yang sunnah, maka akan menambah kekhusyuannya di dalam sembahyang, akan menambah kecintaannya pada solat yang fardu, akan menambah istiqomah dan pendiriannya di dalam semua kebaikan-kebaikan. Jadi sunnahi adalah memperkokoh. Nah, amal dan sunnahi sembahyang sunati adalah untuk memperkokoh ibadah dalam melaksanakan satu pengamalan itu ataupun mengamalkan sada-sada suruh perintahnya Allah